Bon après-midi à tous. Direction tout de suite le bâtiment du Trésor pour suivre le press briefing du National Communication Committee et sur la Covid-19. Quatre nouveaux cas finn detekte hier soir à l'hôpital Jeetoo. Nombre de cas actifs actuellement à 393 ek 140 patients considérés comme guéris. Bon apremidi, zot pe swiv nou. Mersi, zot pe swiv nou o press briefing du NCC. Alor, mo pou koumanse par donn la sitiasion du Covid-19 dan le pei. Dernie 24 er, nou finn gagn set ka Covid-19 pozitif. Nou finn gagn trwa ka lor bann contact tracing ki nou'nn fer bann cluster ki lie a lopital Souillac, e osi ladan de ki osi lie avek le cluster de Candos, setadir se bann pasian ki ti an kontak avek bann pasian ki ti pe fer tretman dan la seksion de radioterapi. Nou finn gagn kat ka lor setiem zour, ladan de se cluster Souillac ek de, ankor enn fwa, se le seksion de radioterapi de Candos. Bon, mo fer enn ti presizion lor la. Ladan, parmi dan sa setiem zour la, ena enn pasian ki ti admit lopital Jeetoo, ki nou finn teste li pozitif. Mintnan, nou kestion, se ki kouma sa misie la inn vinn pozitif? Mo bizin dir, dabor, se ti ena enn pasian ki ti deza dan karantenn. Pou enn rezon medikal, dokter inn bizin anvway li lopital pou so tretman. Kan li vinn lopital, li pa al dan lasal partou, vi ki li'nn sorti dan karantenn. Li al dan enn lasal ki nou apel li isolation ward. Dan isolation ward, ena plizier lili. E li, sa pasian la, li finn rant dan enn isolation ward parski nou kone ki enn dimoun ki dan karantenn, li enn sispe ki li kapav ena Covid. E tou bann dimoun ki admit dan enn isolation ward, zot enn sispe. Akoz sa, nou admit zot dan enn isolation ward, pou ki isolation ward, bann dimoun ki admit ladan, li pa al dan bann lezot lasal. Enn pasian ladan, seki finn admit dan isolation ward la, li, li ti la depi kelke zour. Mintnan, sa pasian ki finn transfere depi enn karantenn, inn vinn admit, kan li ti fer so tes zero dan karantenn, li ti, dan premie zour, so tes, premie tes ki li ti fer, so rezilta ti negatif. E kan nou finn admit li dan karantenn, li touzour ena enn rezilta negatif. Se bien ki kelke zour, so tes vinn pozitif. Mintnan, sa pasian ki vinn pozitif la, li, toutswit, li al dan enn sant de tretman. Me bann lezot pasian ki ankor dan isolation ward, nou bizin kontigne gard zot e kontigne swiv zot. Sa se lafason ki nou fer pou anpes lakontaminasion. Biensir, apre kelke zour, kan nou fer bann lezot tes avek sa bann pasian ki dan lasal la, nou finn trouv ankor enn ka pozitif, seki mo'nn anons ou, e ankor enn fwa, sa ka pozitif la, li al dan enn sant de tretman. Li toutafe normal ki dan isolation ward, enn isolation ward inn fer pou gard tou bann pasian ki zot enn sispe ki zot kapav vinn pozitif, alor kan zot admit, nou pa fer zot al dan lasal tank nou pa sir. Se enn de bann rezon ki zot res dan isolation ward. Dan tou nou bann lopital, ena isolation ward. E isolation ward, par expre nou gard sa. Pou ki bann pasian ki kapav toutswit zot pa pozitif, oubien zot vinn pozitif, nou gard zot. Tou pasian ki pou sorti dan bann karantenn, ki zot ena zot tes ziska ler zero, zot ena enn problem medikal, biensir, nou pa pou al met zot dan enn sant de tretman. Nou pou met zot dan enn lopital, e lopital la, li fer enn plas ki nou apel isolation ward pou gard zot. Sa, se larezon ki fer nou, nou gard pasian dan isolation ward e dan tou lopital, inn fer bann aranzman pou ena bann isolation ward. Mintnan, mo pou osi dir ki zordi, nou'nn fini fer ziska ler bann rezilta ki'nn fini interprete, se 462. Vedir 462 so tes nou'nn fini gagn so rezilta, e ziska ler tou bann rezilta zot negatif. Kel e lasitiasion dan nou bann pasian ki inn admet dan bann diferan sant? Alor, ziska ler zordi, nou ena enn pasian ki li ankor lor ventilator a lopital ENT. So sitiasion kan ou dan ventilator, li enn sitiasion serye, me osi anmemtan, li dan enn faz, li stab an se moman. Nou ena sink pasian dialize ki zot, zot dan lopital Souillac, me nou pe swiv zot sitiasion de pre, parski dokter, dapre ransegnman ki bann dokter finn donn nou, ki zot ankor dan enn sitiasion pa tro stab. Nou ena enn pasian kanser, li, li ti dan ENT, linn fini vinn negatif, e mintnan, vi ki so kondision, so bann lezot problem malad, so bann lezot maladi ki li ena, nou pe transfer li lopital, fer kontigne so tretman pou so kanser e pou bann lezot malad ki pena nanye a fer avek COVID-19. Bann tes PCR ki nou finn fer dernie 24 er, nou'nn fer 2884 tes, e ladan, dan sa 2884 tes la, se 258, se bann contact tracing ki nou finn fer dan bann diferan rezion de Highlands, Bel Air, Trou d'Eau Douce, e osi nou finn fer bann depistaz sible, e la kantite tes ki nou finn fer, se 1853, e sirtou kan nou fer depistaz sible, se sir kot nou finn gagn bann ka pozitif, se Highlands, e nou fer bann landrwa avwazinan ek Highlands, Belter, Hermitage, Valentina, Cluny, Flacq. Alor, tousala, se bann tes ki nou finn fer, e tou zot negatif. Osi, dan bann COVID treatment centers, nou finn fer 773 tes. Sa 773 tes la, li se bann pasian ki vini. Ankor enn fwa, bann pasian kan vinn dan bann treatment centers, bann pasian ki bizin admet zot, nou pou met zot dan isolation ward. Si zot tes zot negatif, zot kontigne res dan isolation ward parski zot demann enn admision, e pou answit, nou kontigne obzerv zot. Me anmemtan, nou osi, bann tes nou fer pou nou bann staff ki pe travay nwit e zour, ki nou kone dan ki sitiasion zot pe travay, e sa bann tes la fer pou zot osi, pou nou asire ki zot osi, kelkepar, zot pa finn kontamine. Le tes ki nou finn fer zordi, zordi nou bann lekip contact tracing touzour al dan bann diferan landrwa fer tes, se nou'nn fer tes a Trianon, dan Port Louis, Highlands, Rivière des Anguilles ek Souillac. Sa, se zordi nou program, seki nou finn fer tes. Demin, nou pou konn ki nonb de tes nou'nn fer, e mo sir, demin dan lapremidi, nou pou fini gagn bann rezilta. Nou get nou bann karantenn, a se moman, nou ena 2233 bann dimoun ki dan karantenn, dan bann diferan sant karantenn, ek ladan 382 ki nou enn tipe plis ki yer, parski ou kone tousala vinn dan rezion Highlands, kot nou finn gagn 22 ka, e sa fer nou fer pran bann dispozision pou met tou sa bann dimoun la dan karantenn. Avek tousala, enn informasion li bon mo dir, ki li apel enn responsabilite tou dimoun. Mo zis donn enn exanp, ki manier sitiasion ki nou kone ete dan Highlands, e apre ki bann informasion dousman, dousman nou gagne. Nou finn aprann ki enn fami, li finn organiz enn laniverser, apre li finn fer enn seremoni. Imazinn ou, kot la nou, toulezour nou pe met lanfaz ki dimoun pa bizin regroup zot, nou pe met lanfaz lor gard distans, nou pe met lanfaz lor zes baryer, e kan nou pou trouv enn sitiasion parey, kot dimoun pe regroup zot, dan ninport ki kontex, alor ki nou pe dir? Eski li korek? Biensir, li pa korek, parski si nou pou fer koumsa, vedir nou pa pe azir avek responsabilite, nou pe azir dan enn fason iresponsab. Mazorite dimoun, zot alekout, me kanmem, sa bann ti, kone, poursantaz dimoun ki pa alekout la, e ou gete kouma enn sel kout sitiasion kapav degrade avek bann aksion parey. Li tris, me osi, ou kone, dan bann sitiasion parey, kan nou finn dir ki fodre pa nou zwenn, nou fer bann regroupman, la, lapolis, li pou pran bann aksion ki bizin. Konsernan bann vaksin, bann vaksin, li pe kontigne. E la, apartir le 10 avril, bann vaksin, bann deziem doz pou koumanse. Nou pe deza kominik le kalandriye atraver le GIS, li pe donn nou la, kouma nou pou koumans nou bann vaksin pou deziem doz, e osi nou finn met bann lezot fasilite pou bann dimoun gagn zot randevou pou zot vinn fer zot vaksin. Bizin vinn dapre randevou ki ou'nn gagne, parski le vaksin, li pa pou kapav ki tou dimoun pou regroup zot. Nou ankor dan enn sitiasion kot nou tou pe bouze avek lord alfabetik, nou tou pou bizin kone ki manier bizin gard distans e osi nou bizin kone ki manier nou pe rant dan nou bann sant de vaksinasion. Vaksin ti koumanse apartir le 26 zanvie, ki ti fer li dan bann diferan landrwa, e mintnan, apartir le 10, la osi, nou'nn deza fini koumans donn bann randevou, nou'nn osi koumans dir kot pou bizin ale pou fer vaksin. Taler, le minis Balgobin, minis Teknolozi e Kominikasion, li pou vinn anons sa, tou sa, ki manier li finn ed le minister Lasante pou prepar le program de vaksinasion pou deziem doz. Koumsa, nou kapav fer tou dan lord ek dan disiplinn. Pou mo termine, mo pou dir le bilan depi le 5 mars. Alor, nou contact tracing ek dan bann tes ki nou fer dan COVID Testing Center, nou finn gagn an tou 412 ka. Bann ka ki vinn pozitif dan karantenn lor setiem zour oubien lor 14iem zour, li'nn vinn 92. Bann depistaz sible ki nou fer dan tou bann landrwa, kan nou kone nou finn gagn ka dan bann landrwa la, li'nn remont a 35. Bann pasian ki'nn fini geri, inn fini al lakaz, zot inn fini gagn desarz depi dan bann diferan sant de tretman, li 140, e bann ka aktif ki an se moman dan nou bann sant de tretman, li 393. Vwala tou lezinformasion ki mo ena pou zordi. Aster, nou pou pran bann kestion de lapres atraver Misie Ramlal de GIS. Mersi, Misie le Minis, e bonswar a tous. Le redaksion de bann diferan media finn interes zot, entre autres, a la sitiasion a lopital Bruno Cheong e a Highlands. Eski parmi bann ka pozitif, ena bann dimoun ki ti vaksine? E dernierman, bann dimoun ki pa pe respekte konsign. Nou pas a nou premie kestion, kestion de Express. Monsieur le ministre de la Santé, peut-on avoir une idée du nombre de frontliners de l'hôpital Dr Bruno Cheong qui ont été premièrement testés positifs, deuxièmement placés en quarantaine et troisièmement en auto-isolation? Bon, le sif, otan seki mo rapel, ena de staff de lopital Bruno Cheong ki finn teste pozitif. E biensir, tou bann dimoun ki an kontak avek li, bann kontak direk, zot deza plase an karantenn. Mo pena le sif avek mwa, me mo kapav kominik le sif apre. Me ziska mintnan, tou se pas bien, parski nou, nou kontigne nou travay de contact tracing, nou kontigne fer bann tes, nou kontigne kot bizin, bann dimoun ki ena bann kontak raprose, bizin e pe res dan karantenn. Prochaine question de Radio Plus. Direktris MES dir enn tes PCR valid zis pou 24 er. Li pa ti servi a nanye si fer bann invigilators fer tes PCR. Eski nou bizin konpran ki tes masif ki pe fer an se moman valid zis pou 24 er? Alor, wi, anfet, la, nou fason fer tes, se nou pe fer tes ek bann dimoun ki finn expoze oubien ki potansielman ti expoze ek bann ka pozitif. An dot mo, kot nou kone nou pe fer tes, sirtou bann depistaz sible, oubien bann dimoun ki ena sintom kan zot vinn lopital, nou pe fer tes PCR pou sa bann dimoun la. Mintnan, konsernan enn dimoun ki a okenn moman li pena okenn sintom, li pa finn expoze, alor enn tes depistaz, li pa pou amenn okenn rezilta. Rezilta seki pou amene pou nou, li inportan ki nou aplik tou bann mezir saniter, distansiasion, baryer, epi nou servi sanitizer, nou lav nou lame bien. Sa, li pli inportan pou bann dimoun ki pena sintom, ki pa finn expoze ek okenn ka, pou gard zotmem an sekirite, zotmem pou zot pa kontamine e zot pa fer enn manier ki zot kontaminn enn lot dimoun osi. Prochaine question. Eski li vre ki enn pasian pozitif inn al fer tretman lopital ditou? Alor, taler la, o debi, mo finn explik li bien, dan ki kondision bann pasian admet dan enn isolation ward. Mo redir li, tou lopital inn fer provizion pou enn isolation ward, sa lasal la, li fer par expre pou gard tou bann ka sispe. Ninport ki dimoun, nou sispekte ki li kapav COVID pozitif, nou met li dan sa lasal la. E si nou pa fer sa, si nou pran dimoun la ki nou kone li ena sertin bann sintom, nou pa met li dan lasal la, nou met li dan enn lasal normal, ou kapav imazine, an konesans, vedir nou pa pe fer nou travay bien. Kan nou gard bann pasian dan bann lasal izolasion, parski nou sispekte, nou fer zot tes, bann dokter get zot, fer zot tes. Kan nou sir ki pena nanye, les zot ale, e se sir, kan zot inn teste pozitif, be sa bann malad la bizin al dan bann sant de tretman. E se la sel fason. Setadir, kan nou, nou finn gagn enn ka pozitif a lopital ditou, vedir nou bien fer, ki nou finn met sa ka la dan izolasion, bann staff ki travay dan isolation, zot fully protected, zot met PPE, ena enn protokol net e kler pou zot, lafason zot bizin travay. Se koumsa ki nou kapav kas lasenn transmision, se koumsa ki nou detekte bann ka potansiel, e se koumsa ki nou bizin kontigne fer. Kestion de Ion News, ki bann mezir ki pe pran pou bann pasian ki asmatik? Alor, bann pasian ki asmatik, deza nou kone, vedir zot ena zot sistem respiratwar li afekte. Tou sa bann pasian la, zot bizin fer vaksin, se premie zafer. E kan zot kone la, nou dan enn peryod anmemtan kot ena enn sanzman de sezon, nou kapav gagn lagrip, tou sa, se demann zot fer plis prekosion, kone kan zot pe sorti, e sirtou, le zes baryer ki pou ed zot, enn de zafer ki pou ed zot plis, se bann zes baryer. Question du Mauricien. Anniversaire, prière, contact entre proches semble être évident à travers le contact tracing. Paraît-il que certaines personnes font fi des consignes. Vwala, mo krwar mo dir li ankor enn fwa, ki si nou pe fer enn konfinnman, kot ena enn lalwa ki dir nou ki nou pa bizin raprose, nou bizin fer tou sa la, e la, nou fer fi avek lalwa, nou pa fer sa pou protez noumem, nou pe met lavi lezot an danze, nou pe ogmant lakontaminasion, me mo panse ki la, lezotorite pou bizin azir. Prochaine question. À ce rythme, les autorités sanitaires pourront-elles faire face au nombre grandissant de personnes placées en quarantaine? Alor wi, alor nou, nou pe travay, nou kone ki la, avek seki nou finn trouve a lopital de Souillac, a lopital Nehru e osi dan laseksion de RT a lopital Candos, nou bizin dakor avek nou ki si nou fer vaksin, nou protez nou, si nou servi le zes baryer, nou protez nou, nou pou anpes lakontaminasion. Me si ena lakontaminasion, nou, nou bizin ankor enn fwa anpes lakontaminasion atraver le testing epi met dimoun dan karantenn. An se moman, nou finn gagn boukou ka, me ki nou finn met an karantenn, me se sir, aster, apre 2 semenn, ki nou pou gagn enn parti nou bann staff pe sorti, me anmemtan, nou bann lopital, an se moman, li pe travay, li pa pe fonksionn a 100%, li pe fonksionn a mwin de 50%. Sa permet nou, malgre ki nou finn met bann staff dan karantenn, sa permet nou kontigne fer nou travay. E la, avek le mezir ki nou pe anonse, avek tou bann mezir ki nou met an plas, nou bizin fer enn manier protez nou bann staff lasante. Mo fer resortir isi ki la, an se moman, ena enn squad, enn lekip squad ki al dan tou bann lopital an prezans d'enn polisie. Kot bann staff osi, nou, mo bizin dir ki plis ki 90% fer, aplik le mezir baryer, fer tou bann mezir ki bizin, me kanmem nou gagn sertin bann personel de lasante ki pa fer li. Be la, biensir, lezotorite pou azir, nou pa pou kapav fer otreman. Question de L'Express. Est-ce qu'il y a des vaccinés dans les cas positifs, notamment les frontliners? Alor, enn frontliners, li kapav vinn pozitif. Kan li vinn pozitif, sa pa ve dir ki so vaksin pa finn travay. Si linn fer vaksin, biensir. Alor, mo redir li, ve dir enn dimoun ki finn fer vaksin, epi finalman, linn kontrakte leviris, linn vinn pozitif, wi. Me sa zame dir ki vaksin la pa pe travay. Vaksin la, li pe travay. Ziska ler, tou bann dimoun ki finn fer vaksin e ki finn vinn pozitif, nou finn osi konstate ki sa bann dimoun ki finn vinn pozitif kan zot fer vaksin, sa viris la pa finn devlope mem dan zot lekor. Ve dir viris la vinn dan so lekor, li pa finn devlope mem. Epi nou, lot zafer osi nou finn trouve ki sa bann dimoun la, kantite viris ki li kapav kontaminn enn lot dimoun, li finn diminie konsiderableman. An dot mo, nou bann tes PCR, li pa vinn dir zis ki li enn dimoun ki li vinn pozitif, Me li osi dir sa dimoun la, si li vinn pozitif, ki kantite viris li ena dan so lekor ki li kapav al kontaminn enn lot dimoun, e osi si dimoun la, bann viris la bien diminie, ki kantite viris li ena. Alor, li permet nou konpran ki enn dimoun ki vaksine, ki finn vinn pozitif, li pa ena gran risk de kontaminasion e anmemtan, enn dimoun ki vaksine, li vinn pozitif, limem, li pa devlop lamaladi, li pa vinn dan bann leta serye. Prochaine question. Quel protocole sanitaire avec plus de 400 000 wraps distribués? 400 000 wrap inn distribie, enn sel standard protokol saniter nou ena. Ou dan ou travay, ou bizin konn aplik tou bann mezir saniter. Si nou tou fer sa, nou pou kapav al travay, nou kapav rant nou lakaz, nou kapav protez nou travay e osi protez nou fami. Alor, li kler bann mezir saniter, si nou aplik li, nou kapav sorti, bouze, al sipermarse, al partou, me anmemtan, li inportan ki nou kapav fer tousala, me sirtou nou bizin aplik bann mezir saniter. Alor, pou mo, enn lot kestion. Question de la MBC. Est-ce que des mesures plus strictes que les autres zones rouges sont appliquées à Highlands? Alor, bann mezir zone rouz, li, bann, kan nou kone dan Highlands, la nou kone nou gagn 3 zour ou gagn 4 zour, nou finn gagn bann ka pozitif, li toutafe normal, li responsabilite tou sa bann abitan la, ki sakenn bizin kone kouma pou protez zot. Kan nou kone ki kantite ka, lot zour nou anonse, dan enn rezion ki kan nou fer bann depistaz sible, nou gagn 22 ka, sa li interpel nou tou. E pou nou kone ki nou bizin fer, se normal ki le zone, ki sa rezion ki apel Highlands la, nou bizin fer enn manier ki maladi, le viris, li pa sorti andeor sa. E pou nou fer sa, nou bizin bien strik. Bann dimoun ki sorti oubien rant dan Highlands, nou bizin vreman bien strik. Parski la, kouma mo fek dir, ki nou fer enn tes inpe dan bann vilaz, dan bann landrwa ki alantour, nou pa'nn gagn okenn ka pozitif e nou pa le gagn okenn ka pozitif. E pou nou fer li, ena enn sel mwayin ki nou fer li. Ki la, nou sible sa landrwa ki apel Highlands la, nou fer enn kontrol, dimoun bien gard, respekte tou bann eleman de konfinnman ki bizin fer, nou pou ariv lor bout, nou pou sorti dan difikilte la. Maintenant, nou pran nou dernie kestion ki nou finn resevwar sur le plateforme Be Safe Maurice. Nou rapel zot ke sa lexersis la, se enn kolaborasion de la MBC, du Mauritius Telecom et du Government Information Service. Comment se passe l'exercice de vaccination pour les autres vaccins, par exemple la vaccination pour les bébés, qui se fait normalement dans les centres de santé? Alor, ou kone, sa, li enn program kler, li defini. Nou rekoumans le program peti a peti. Le vaksinasion de bebe pe rekoumans zot, le program inn koumanse. E biensir, nou pe fer li pa avek mem vites, me nou pe demann, gradielman, nou pe repran bann aktivite, koumsa, dousman, dousman. Fode pa nou bliye ki bann ti bebe osi frazil, nou bizin fer enn manier, ler ki nou pe apel zot, kot pena, zot pa ansam, kot ena bann lezot dimoun dan bann sant de vaksinasion, nou pe program li dan enn fason, ki lafason nou ti fer li lane dernier, koumsa nou kapav protez sa bann dimoun la. Mintnan, avan mo termine, li bon mo donn enn dernie nouvel, ki la, nou fini gagn rezilta pou 1472 tes PCR, e ziska mintnan, tou bann tes zot negatif. Mersi pou zot latansion. Sur Radio Plus. Lor 1072 tes PCR efektie azordi, tou rezilta negatif, se seki le minis de la Sante, Kailesh Jagutpal, fek dir, ek li finn egalman revinn lor kat ka pozitif ki finn detekte yer swar, de lie a cluster Souillac, de lie a seksion radioterapi Candos, ek minis Jagutpal finn koz egalman lor ka, donk, a lopital Jeetoo. Li finn presize ki tou lopital ena isolation ward, donk pou tou ka sispe, tou pasian ki sorti zisteman an karantenn, biensir, pou met zot dan isolation ward. E nomb de ka aktif aktielman, donk, a 393, 140 dimoun konsidere kom geri, Terence. Alor, osi dir osi ki ena sis pasian ki lekip medikal pe swiv avek atansion. Ena enn pasian a lopital ENT ki sou respirasion artifisiel e ena sink pasian ki lor dializ ki pe et swivi a lopital de Souillac, Florence. Wi, ek le minis Jagutpal finn egalman donk presize ki lakanpagn vaksinasion inzeksion deziem doz pou fer le 10 avril. Donk, li finn presize ki dimoun pou bizin vinn dapre zot randevou, donk lord alfabetik egalman. Dayer, minis Deepak Balgobin pou kominik tou detay taler, Terence. Voilà pour l'essentiel de ce press briefing du National Communication sur la Covid-19 ce soir. À suivre dans quelques instants, la synthèse avec Anouk Doukia. Best wishes from WAS on the occasion of Ramadan. Dekouver nouvo Milspread avek so wit vitaminn esansiel, enn anbalaz biodegradab ki bon pou lanvironnman, 100% lokal, li disponib partou dan lil, anplis mem pa bizin gard dan frizider. Nouvo Milspread, mil fwa sa. First time I saw you, you blew my mind. I got this feeling everything was alright. I've never known someone like you, but when I'm with you, every day feels brand new. New, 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 new. New, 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 new. Vadilal की तरफ से पूरे दिल की गहराइयों से रमज़ान करीम मुबारक। Doté d'un laboratoire spécialisé en biologie moléculaire et d'une équipe qualifiée, Novalab propose des prélèvements PCR pour Covid-19 dans le confort de votre maison et dans nos locaux au Bioparc de Phoenix. Avec des certificats d'analyse reconnus mondialement, nous proposons des prélèvements pour ceux qui doivent voyager. En sus des procédures internes, Novalab est aussi audité et agréé par le ministère de la Santé. Notre capacité est de 350 tests par jour et une assurance que les certificats seront livrés sous 24 heures. Besoin d'un test Covid-19 ? Appelez Novalab sur le 660 19 00. Ou bizin gard ou bann manze o fre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeubles pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeubles pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ouswa lalivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster-la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeubles. Sa fer 40 an ki Kazel existe. 40 bann ane. Kazel la, li plis ki enn sinp park ek zanimo. Li nou patrimwann. Isi ena souvenir tou enn zenerasion zanfan. Anba pie, dan lizie nou bann zanimo, e mem dan lespri nou bann pwason. Ki pa rapel sa lavi devan restoran? Bann peroke ble ek rouz. Ou ti vini kan ou ti zanfan. Aster ou pe vini avek ou prop fami. Zot finn grandi, nou finn agrandi, e nou'nn vinn pli gran park datraksion ki existe dan Moris. Nou bann zanimo, nou konn zot tou. Ena seki la depi o komansman. Seki kontan fer fezer, seki komik, seki kontan manze, e seki pe rod enn ti kares. E mem seki finn pran nesans isi. Me ki pli inportan isi, se seki ou pou trouve, ki ou pou resanti, ki ou pou rankontre e seki ou pou aprann. Kazela, nou finn grandi ansam.